Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين, jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Setiap manusia yang hidup di dunia ini tentu tidak lepas dari yang namanya dosa, tidak lepas dari yang namanya terjatuh dalam kemaksiatan dan kesalahan. Karena memang mayoritas manusia yang hidup di dunia sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan terjatuh dalam yang namanya dosa, kecuali segelintir dari kalangan para nabi yang memang Allah tetapkan mereka menjadi orang-orang yang maksum. Maksum yakni terjaga dari dosa dan kesalahan. Tetapi di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia, ketika Allah telah mengetahui hamba-hambanya pasti terjatuh dalam dosa, Allah berikan solusi. Allah berikan solusi berupa adanya yang namanya taubat. Taubat, ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, dijelaskan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah di dalam kitabnya Riyadhus Shalihin pada bab yang kedua, bab tentang taubat. Kata beliau, taubat itu wajib dari segala macam dosa yang dilakukan oleh manusia. Demikian pula wajib atas setiap hamba untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkait dengan makna taubat secara bahasa Arab berasal dari kata taba yatubu, maknanya roja'a, yakni kembali. Secara terminologi definisi syariat artinya adalah kembali dari kemaksiatan kepada Allah menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun terkait taubat sendiri, kata para ulama, yang paling besarnya adalah taubat dari kekafiran, taubat dari kesyirikan, peribadahan kepada selain Allah, seperti berdoa kepada selain Allah, menyembelih kepada selain Allah. Bertaubat dari ini semua kembali kepada keimanan, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula tingkatan yang berikutnya, taubat dari dosa-dosa besar, membunuh, berzina, berjudi dan yang semisal dengan itu, kembali kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula berikutnya taubat dari dosa-dosa kecil, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkait dengan hukum taubat adalah wajib bagi setiap insan, setiap manusia. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat An-Nur ayat yang ke-31. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Bertaubatlah kalian semua wahai kaum mukminin agar kalian itu beruntung. Di sini Allah Subhanahu wa taala tetap panggil sebagai kaum mukminin, sebagai orang-orang yang beriman, padahal dia terjatuh dalam dosa kemaksiatan. Allah ajak mereka untuk bertaubat kembali kepadanya. Dan di sini Allah sebutkan untuk meraih keberuntungan dunia dan akhirat dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula terkait orang yang terjatuh dalam dosa, terjatuh dalam kemaksiatan, tidak sepantasnya dia merasa berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Aku sudah bermaksiat, tidak mungkin diampuni oleh Allah, sehingga membuat dia tidak mau bertaubat. Ini suatu kesalahan yang ada di dalam pikirannya. Kata Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Az-Zumar ayat yang ke-53, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a
innahu huwal ghafurur rahim. Di sini Allah Subhanahu wa taala panggil hamba-hambanya. Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap dirinya sendiri. Artinya sudah melakukan dosa yang begitu besar, begitu banyak. Kata Allah di sini, jangan kalian berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, karena rahmat Allah itu begitu luas. Hamba yang bertaubat kepada Allah akan Allah ampuni, akan Allah terima taubatnya. Sehingga kata Allah Subhanahu wa taala di sini, sesungguhnya Allah mengampuni segala jenis dosa. Apapun itu Allah akan ampuni apabila hamba bertaubat kepada Allah. Kemudian Allah tutup firman-Nya dengan menyebutkan di antara Asmaul Husna, nama Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan perlu kita ketahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala di antara namanya adalah Al-Ghaffar, Maha Pengampun. Al-Ghafur sama, Al-Afu, Maha Pemaaf, dan At-Tawwab, Maha Penerima Taubat. Sehingga jangan bosan-bosan kita untuk bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula dalam ayat yang lain di dalam surat At-Tahrim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kalian kepada Allah dengan taubatan nasuha. Taubat nasuha kata para ulama adalah taubat yang jujur, taubat yang murni, yang terpenuhi padanya syarat-syarat taubat. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah di dalam Riyadhus Shalihin menyebutkan, apabila dosa maksiat berkaitan dengan seorang hamba, seorang manusia kepada Allah, maka kata beliau Al-Imam An-Nawawi, syarat taubatnya itu ada 3. Kata beliau yang pertama, seseorang itu ketika dia bertaubat, dia harus berhenti dari dosa maksiat yang dia lakukan. Seperti misalnya dia melakukan dosa dengan tidak melakukan kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada dia, maka bentuk taubatnya dia lakukan kewajiban yang sudah Allah tetapkan untuk dia. Demikian pula kalau dia terjatuh dalam suatu dosa, cara taubatnya dia langsung berhenti dari dosa tersebut. Ini syarat yang pertama. Adapun syarat yang kedua, kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, dia menyesali dosa yang sudah dia lakukan. Ini merupakan amalan kolbu, amalan hati. Ada rasa penyesalan dalam hati seorang hamba karena dia telah terjatuh dalam dosa kemaksiatan kepada Allah. Ada rasa ingin meminta maaf, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian pula ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, syarat taubat yang ketiga, kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, adalah dia bertekad kuat, dia berazam untuk tidak mengulangi dosa-dosa yang telah dia lakukan di masa yang akan datang. Demikian apa yang beliau sebutkan apabila taubat ini berkaitan antara seorang hamba dengan Allah. Tetapi kata beliau, apabila dosa itu dilakukan oleh seorang hamba kepada hamba yang lain dengan makna berbuat kezoliman kepada orang lain, maka ada syarat taubat tambahan. Di samping tiga syarat yang sebelumnya, kata beliau ada syarat yang keempat, yakni dia mengembalikan hak orang yang dia zolimi. Gambarannya kalau misalnya dia mengambil harta orang lain secara zolim, dia merampas tanpa adanya hak, maka dia kembalikan harta tersebut kepada orang yang dia zolimi. Demikian pula misalnya dia menuduh orang lain dengan tuduhan yang bohong, yang tidak benar, maka dia meminta maaf kepada orang lain. Demikian pula dia telah menggibahi orang lain, maka dia meminta halalnya dari orang yang sudah dia gibahi. Demikian pula ma'asyiral muslimin, di antara para ulama ada yang menambahkan beberapa syarat taubat lainnya. Kata mereka, di antara syarat taubat yang lain adalah ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya dia taubat itu murni dalam rangka ibadah, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, karena taubat itu ibadah, tidak sepantasnya diserahkan, diperuntukkan kepada selain Allah. Demikian pula syarat taubat yang terakhir, kata para ulama, taubat itu wajib dilakukan sebelum tiba waktunya pintu taubat itu tertutup. Jadi ada 2 waktu di mana pintu taubat itu akan tertutup. Artinya setiap manusia yang bertaubat kepada Allah tidak akan lagi diterima taubatnya. Waktu yang pertama ketika dia berada dalam fase sakaratul maut. Ketika ajal sudah berada dalam kerongkongan, ketika dia bertaubat tidak akan lagi bermanfaat. Demikian pula waktu yang kedua adalah ketika matahari sudah terbit dari arah barat, terbit dari tempat terbenamnya. Maka ketika itu tidak akan lagi berguna taubat seorang manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, terkait dengan taubat ini ada contoh yang baik,
ada teladan suri tauladan yang baik dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaum akthar min 70 marrah." Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, demi Allah, aku bertaubat kepada Allah dan aku beristighfar kepadanya dalam sehari itu lebih dari 70 kali. Ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain, beliau katakan aku bertaubat kepada Allah dalam sehari itu 100 kali. Kata para ulama, gambaran bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beristighfar, mengatakan astaghfirullah atau astaghfirullah wa atubu ilaih dan seterusnya dari bacaan-bacaan istighfar yang kita bisa baca. Kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata ibunda kita Ummul Mukminin Aisyah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Sungguh sangat beruntung orang-orang yang mendapati di dalam lembar catatan amal kebaikannya istighfar yang sangat banyak. Dia beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita semua untuk bisa bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, karena tidak ada kata terlambat untuk bertaubat dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kematian tidak mengenal datangnya. Orang yang sehat, orang yang sudah sakit, orang yang masih muda, orang yang sudah tua, bisa saja kapanpun didatangi dengan yang namanya kematian. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Sudah kita sampaikan secara ringkas berkaitan dengan taubat pada khutbah yang pertama. Adapun pada khutbah yang kedua ini kita akan sampaikan beberapa keutamaan dari bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sebetulnya keutamaan bertaubat ini banyak, tapi kami akan cukupkan dengan menyebutkan 3 keutamaan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, dari keutamaan taubat kepada Allah, orang yang bertaubat kepada Allah dia akan murni, dia akan tersucikan dari dosa-dosanya. Datang dalam sebuah hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "At-taibu minadz-dzambi kaman la dzamba lahu." Orang yang bertaubat dari satu dosa seperti orang yang tidak punya dosa. Artinya dia seperti layaknya seorang bayi yang dilahirkan oleh sang ibu, murni, tidak tercampuri dengan sedikit pun dari noda-noda maksiat dan dosa. Demikian pula di antara keutamaan taubat yang kedua, apabila betul-betul dilakukan dengan memenuhi syarat-syarat taubat yang sudah kami sampaikan sebelumnya, adalah Allah akan ubah, Allah akan ganti dosa-dosa yang ada pada dia menjadi amal-amal kebaikan. Dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Furqan ayat yang ke-70, kata Allah, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahimah. Kata Allah, siapa yang bertaubat dan dia beriman dengan iman yang benar, artinya dia beriman dengan rukun iman yang 6 yang sudah kita ketahui bersama, dan dia beramal soleh, kata Allah, merekalah orang-orang yang akan diganti oleh Allah dosa-dosa mereka dengan pahala-pahala kebaikan. Kata Allah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Demikian pula keutamaan yang ketiga, keutamaan terakhir dari bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang bertaubat kepada Allah akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surat Al-Baqarah ayat yang ke-222, Allah Subhanahu wa taala berfirman,
innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai hamba-hambanya yang banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah mencintai hamba-hambanya yang mensucikan diri. Jadi mensucikan jasmaninya dari najis, dari kotoran dan yang semisal dengan itu, dan dia sucikan, dia bersihkan hatinya dari noda-noda dosa dan maksiat dengan kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula ma'asyiral hadirin, ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebagai motivasi untuk kita semua, bahwasannya yang namanya manusia tentu sering terjatuh dalam dosa dan ada solusinya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata. Setiap manusia pasti sering dan banyak melakukan dosa dan kesalahan. Tapi kata Nabi SAW melanjutkan sabda beliau, wa khairul khatta'ina tawwabun. Dan sebaik-baik orang yang sering berbuat dosa, sering berbuat maksiat adalah dia sering bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, sebagai penutup, Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan di dalam Al-Quranul Karim, yang mana dalam perintah ini Allah sebut dirinya terlebih dahulu sebagai yang pertama melakukannya. Kemudian Allah sebutkan para malaikatnya melakukan perkara perintah ini. Kemudian setelahnya Allah perintahkan kepada kaum mukminin untuk melakukannya. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah dan ucapkanlah salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina warzuqhum bitanatan salihatan tu'inuhum ala ta'atika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.